Никифор Кутугутов салайааччылаах Таатта дальнобой түмсүү быйыл олохтоох көҕүлээһини өйүүр программаҕа куоластааһыны ааһан сквер тута сылдьар. Ыраах айан суоппардарын кытта биир идэлээхтэрбит көрүстүлэр. Ыарахан уйуктаах массыынанан ыраах айаҥҥа сылдьар суоппардар бу иккис сквердэрин оҥоро сылдьаллар. 5 сыллааҕыта Алгыстаах айан сквери тутан нэһилиэккэ бэлэхтээбиттэрэ. Быйылгы тутууларыгар 4 миэтэрэ үрдүктээх, 10 миэтэрэ кэтиттээх күрүлгэн баар буолуохтаах. Оттон бу отопат бастыгынан эттэхаттан хакарыгар улахан хуох булла ди батапат. Аны туран буллана билигин этенгылы хоту онно манна батапат көрө диэн бараллар. Биэхэ ола бэбите диэбите баа булар манна. Онно ховра кыдьаас өттүлэрэ оҕолор иҥ ховра. Та барбат өттүлэр ховра бээлэрин дьиэлэригэр баа. Онно тыыһа олох диннарианны водопад тыһа буолан булла дии. Үлэ биир улахан түһүмэҕэ үмүрүйбүт. Никифор Леонтьевич 2 ый устата күн ахсын дьаныһан туран сыбааркалаан, ис-тас күрүөтүн бүтэрбит. Бу остуолбалар улла маҥан уоттаах буолаллар. Онто бу ойууларын кэпсээтэххэ буллаана бу былыргы айанньыттар ат үүнүн ойуута диэн бу оһуор, отугурук оһуор. Бу улаатан ынах ынах оһуордар. Салгыы күрүөлэрин кырааскалаары гаражка аҕалбыттар. Бастаан тимир дьэбинин ыраастаан барытын кылбаарыччы шлифовкалаабыттар. Онтон маннык хас эмэ хос тутан кыраасканы анал тэрилинэн ыстараллар. Бу кырааскаларын биир дойдулаахтарбыт ини-бии Николай, Аяр Акимовтар спонсордаабыттар. Бастаан дьэбинин ааллыбыт. Щеткалаан. Щеткаларынан. Сууйан да көрбүппүт. Сууйан да көрбүппүт, аалан да көрбүттэн кэлин дэрэлэринэн щеткаларынан аалан кыйдыбыт. Онтон дьэ бу бүгүнтэн бу краска. Краскабыт эмиэ краскабыт. Дьэбин утары ржав стоп диэн. Ржав стоп диэн. Үйэлээх буолар ини. Төрөөбүт дойдуга таптал, бэриниилээх буолуу үтүө холобурун ыраах айан суоппардара көрдөрөллөр. Тупсаҕай көстүүлээх сквер үтүөнү, сырдыгы эрэ түстүө диэн бүк эрэнэллэр. Парасковья Татаринова, Вера Матвеева, Саха телевидениетэ, Таатта.